Día 27, viviendo en una isla, en el delta argentino. Vamos a arrancar a la mañana bien temprano poniendo la bomba de agua. Y después nos vamos a hacer unos buenos mates con unas galletas de arroz y palta. Cuando termina de cargar el tanque de abajo lo mandamos para el de arriba. Porque acá en el delta no hay agua corriente, sino que tenemos que agarrar el agua del río y purificarla. Después, como hacía 36 grados, me puse a limpiar toda la cocina. Le mandamos un producto para que quede bien brillante y ya que estamos le mandamos a la bacha también. Refregamos bien todo, que la verdad que me costó bastante sacar toda la mugre. Y acá salí literalmente 2 segundos para limpiar todos los trapos y hacía un calor infernal. También aproveché para lavar todos los platos y esta bandeja que estaba muy sucia y así quedó, la verdad que cambió bastante. Después me hice una milanesa con tomate y palta, así que muchas gracias por mi video y nos vemos mañana en un próximo día.